Channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nya iya, udah datai anak temuai, udah bemunyi tabuh iya. Anang ngaga kita ditu. Ya, tabi bala menyadi begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera kitai. Meri selamat lemai udah mulai diri rindu gawa kini bala kitai, bala menyadi kitai ke indu tadi. Udah berapi kini bala kitai, nama enda kini kayu kitai baka ke lemai tu mega. Arap ke kenyang makai au. Lalu nitihka Program kitai lemai tu kitai nyau datai ba idar deka ninga ke tampung ensera selidi enggau sepatu kitai ke ujung ke agi ba tusun ke 26. Meri besai terima kasih ngagai bala kitai ke udah subscribe, udah like, udah share enggau komen Channel YouTube anak tumai tu. Terima kasih sukung kita ngelama tu bala wai nyadi. Munyi ko salah jaku seleka ne enti nadai bala kita ke ninga, bala kita ke nyukung aku, nyukung channel YouTube anak tumai tu engka sigi enda ulih ah aku tu majak kediri empu nah kuchah-kuchah tiap lemai baka tu merindang bala kitai semua ngena ensera enggau jerita kitai Iban. Au beri besai agi speaker kitai bala wan nyadi tumpil enggai speaker ke besai nya lemai hari baka tu engka nya nadai ngawa kitai bepasang ke utai ke ingga tan ti sema nyu jauh malam lagi ha engka sigi ngawa iya enda sigi ngachau engka bisi bala kitai sekeda nyau ka belelak ka ninduk kediri empu. Berengkah kitai au. Ha nyadi ba tusun ka 25 aku ninggal kitai senentang bala sida terumah umping serumah di Rantau Pandah iya ke baum bala wan nyadi. Nya mah ko ensera sida tadi. Laban terumah umping deka nentu ke pengamat jaku luga bala wan nyadi. Sekali ke nya Ulih tau kena kini iya ngamat ke semaya enggau jurai laban jurai tu tadi udah ngada ke udah mantai ke menya udah ngayan ke perau langkan panjai lapan ke dipinta iya iya ke tembu dalam kandang sehari. Tang mah bisi penanggul lawan nyadi laban luga tu bisi madah peminta ke penudi enti sema peminta iya ke penudi nya da amat ulih dikereja jurai iya sigi endang sigi amat deka meri tibang kulit tapang pesaka sida sebilik. Nyadi luga tu minta menya au ngasuh jurai nanggung perau langkan panjai lapan mega ke penda nya kin kediri ri. Ulih jurai kini nya bala wang nyadi. Ha tang mah. Bedau sempat dah jurai tu tadi ke nyaut jaku luga dia dah sepatu dulu agi bejaku. Lalu nyanggup diri diorang empu. Au tak nadai mening orang lebuh ke bejaku. Ko gaya dah. Ka nanggung perau langkan panjai lapan ke pendai nya kin ari tengah laman ba rawang luga pagi nya. Nyadi meh nya bisi ga sida serumah bejaku enggau pangan diri. Udah bekau ke ninga tudah sepatu tadi tak nyanggup diri empu dah. Orang empu bala wang nyadi au nanggung perau langkan panjai lapan nya kediri ri. Tuai kada enda bejaku ngapa nembiak nya dah. Dini gamal baka iya nya kering ah. Pia ko sida jaku pangan diri. Bisi mega bala bukai nimbal deh. Ih, nya meh tuai eh. Indah kitai ke tuai tu. Enti enda betubuh mayuh ngelima enam iku. Bedau tentu meh ulih nanggung perau langkan panjai lapan nya ke pendai nya kin. Kumai enda berat. Pia ko sekeda. Tenda arap lalu ga sida au ke bendar iya bala wang nyadi laban meda pendiau sepatu de. Tang mah. Terumah Umping enggau ibu Jurai tadi sigi nemu seduai iya. Sigi enda bejaku ngapa mah sepatu tu. Enda patut iya nibar ke jaku tak nyanggup diri empu enti amat enda ulih pia ko runding seduai tadi. Tang enda ba munyi seduai meh nya. Tak kemata ke aja meh utai ke deka nyadi udah nya. Nya igat. Aram menurun ke tanah kin diatu. Ngambika kitai ditu semua meda magang agi. Anang semina berani bejaku. Anang seredah. Pia ko luga udah nya bala wan nyadi au. Bejaku da. Munyi ka ngelesek sepatu. Iya mega enda arap. Dini nembiak baka nya bangat ta ulih nanggung perau langkan panjai lapan kediri ri. Pia ko runding iya mega. Aa nama agi da semua orang rumah panjai dirantau pandak pagi nya nyau ketebas aja angkat ari ruai jurai. Lalu mansang sida entedi ke tanju nya kin. Tudah luga meh dulu ngulu sida da udah ke ngasuh sepatu entedi nurun ke tanah nya kin lalu angkat lalu dientudi ke bala ke bukai. Aa tudah jurai enggau tuai rumah Umping pen pia mega entudi bala sida serumah ke bukai. Tak baru deka angkat tudah sepatu tu bala wang nyadi. Dia deh. Bisi iya ninga makup tak nyala dua kali. Lalu mansang dia kenu berumban napat ke alai makup din makup tadi sigi ninga randau orang rumah panjai ke bendar iya. Duduk ba tisi tempuan sida jurai empu. Aa lebuh sepatu tadi ke nyuka datai ga ba alai makup ke Duduk di tempuan nya dia, nya baru sepatu. Tak bisi tepeda ke makup. Baka ke deka ngemutah ke utai de. Nya mah. Berumban agi ga tudah sepatu tadi ngelawa engka makup tu tadi bisi penyakit, bisi pedis pia ku iya. Ha tang mah lebuh ke datai semak tadi Tekenyit amat tudah sepatu bala wai nyadi laban ke bisi meda utai nyelai. Nya. Nama enda kini utai nyelai nya dai ke dipeda sepatu. Diluak ke makup ke bendar iya utai nya tadi. Ai nya mah tak bisi simpai resam sepasang bechura chelum bala wai nyadi ba bekau luak makup deh. Nama agi da. Laban ka endang nemu ga sereta teleba begulai enggau makup lalu diambi sepatu ga udah nya. Simpai resam tadi. Peda tak lalu dipasuk ke ba lengan kedua piak bala wai nyadi. Ha udah nya nya baru sepatu bejaku tadi enggau makup. Ditu nuan makup. Tau enda ibuh enggau aku ga. Nemu aku udah nuan endang semampai bisi ngerung aku belama. Pia ko sepatu udah nya bejaku enggau makum tadi seraya ke nyium pala makum dipurus-purus iya mega bala wai nyadi. Sayau amat iya ke makum nya neh. Tang nya mah ka nyaup iya nulung iya ngelama tu. Enti enda sigi utai merinsa iya idup kediri ri udah bekau ka ditinggalka nia ka iya. Selidi parai ne. Laban ke udah di telan Bujang Likau ti siap ngenarau ke nguan Bukit Kelampai agi ingat kita. Ha nyadi makup tu endang sigi Bujang Chawak bala wan nyadi bunsu ukui deh. Benasib amat tudah sepatu kitai nya bisi ditulung utai. Pia ku bala kitai sekeda bejaku. Au dipelaba ka aku ke bisi ninga ensera tu Baka ke lemai tu. Ba iya bala wan nyadi. Sigi utai baka nya men serau kitai endang agi diau sereta begulai enggau antu enggau petara mega. Sigi te agi semak ti meh tu agi kelia. Haa nama agi da haa udah nya lalu angkat tudah sepatu tadi ka pansut ke tanju. Ka nurun ke tengah laman nya kin tang melebuh ka angkat. Dia da sepatu ngasai ke tubuh iya bisi lempung lawan nyadi tak regas ari selama udah bekau ke masuk ke simpai resam eka diberi makum tadi. Dikemutah ke makum ke bendar iya. Aa nurun dia ke tengah laman lalu napat ke rawang sida luga empu. Di puting setak mua hari ili. Semua bala orang rumah panjai enda sigi udah deh degi magang nganti iya ke ngereja pengawa iya mega bala wai nyadi au nanggung perau langkan panjai lapan tadi. Nyadi tudah ibu Jurai enda bemunyi tak duduk ngerimbai terumah umping deka ngemata ari pugu tanju. Takut iya ke bendar iya. Amat maya enteri arap ka sepatu da laban ku udah bejaku tang mah sigi utai empai temu nemu utai ka nyadi enda pia laban empai dikereja. Aa peda ta mansang belubah-lubah da tudah sepatu tu tadi ngagai perau langkan panjai lapan eka udah da dugau ba rawang luga. Datai iya dia, dia deh tenda bebah-bah sepatu kelalu manjung enggau chukup penginggar. Nyau munyi kecharik langit bala wan nyadi empa penginggar nyau bengal pending. Aa tekala nya mega hari pelalu belabuh ujan tak naka iya pemangat pagi nya. Tuntun pauh. Tang mah bala orang rumah panjai enda ga ngerari kediri empu taja pan hari enti ujan enggau nangka pemangan laban kendang sigi keran deka ngemata ke pengawa tudah sepatu tu kelebih agi tudah luga empu tak singin asai ati iya ka nurun ke tengah laman nya din ngambi ke semak agi ga meda pia ku jaku. Aa iya mah udah tembu manjung dia da. Sepatu pelalu mansang keluan lalu ditanggung ari luan belawan nyadi peda tak terangkan lah udah nya dah baka ke nanggung utai ngampa tak lempung dipeda dah lebuh iya ke nanggung perau langkan tadi enti sema kitai ulih meda. Nyau ngenung bala orang rumah panjai au ka ngumbai enda arap tang amat ga bisi dipeda enggau mata nyengenda. Iya menyudah betengan ga perau langkan panjai lapan tadi ditanggung iya ari luan nya baru sepatu nguji iya ngesan perau nya udah nya. Ulih mega bala wan nyadi ba iya chukup kering tudah sepatu kitai tu udah laban bisi bujang chauk ke ngarung iya. Aa ulih udah nya lalu disan iya ke pendai nya kin tak semuti kenda belanda iya naban ke perau langkan panjai lapan nya tabun-tabun ke pendai di baruh nya din. Nya ba iya. Au nyau teduduk tudah luga ne ba tanju iya empu ga pagi nya ko ensera. Amat enda nyangka sekali-kali deh orang empu nembiak ngemit nya. Ulih ngesan perau langkan panjai lapan tak kediri ari. Nya mah pengujung ke iya. Nyau takut mega. Aa peda terlalu berumban dia kenu. Bejaku enggau jurai ke benung duduk mega enda jauh ari alai iya ke bediri. Ooh duai, minta ampun aku tu udah ngelakar nuan ngelama tu. Sigi patut mah aku ngamatka jaku aku ngagai nuan. Empu nuan mah tibang kulit tapang pesaka kami sebilik di sadau aku nya din wai. Lagi mah aku ngambika nuan. Pia ko Luga udah nya au bejaku enggau Jurai. Nyadi tudah Jurai tu Nadai nyaut seleka mukut dia baka kena ninga enda gia pedis ati bala wai nyadi tang mah. Laban sinu meda sepatu eka ngereja utai kediri deh. Iya ga udah parai ga menyadi iya ke tuai. Diatu nyau iya ga ngereja pengawa ketegal ke keran deka ngidup siku nya. Aa meda tudah luga tu tadi ku udah bejaku baka ke ngaku ke penyalah diri meh nya ngagai jurai dia da terumah wong piang pelalu bejaku enggau iya munyi tu. Udah meh nya da tuai nadai agi utai ga dikelakar ke kitai agi. Nuan udah ga ngaku ke penyalah diri lalu deka ngamat ke semaya nuan ngagai jurai ngelama tu. Ka agi eh. Badu agi kepapas mega unggal enggau kitai serumah ukai nyemengat orang bukai ga kitai ke ditu. Sigi enda tau rangka neh kitai idup diau di dunya tu. Laban enda belama iya ga kitai bisi utai. Nyadi badu mah ngembuan ati ke benchi ngagai kitai serumah laban ulah ke bekenya tau ngerugi kitai empu. Enti sema orang tadi enda ibuh ke kitai agi enggai nulung kitai pegila lusa enti sema kitai tadi bisi kena tinggang penusah. Pia keterubah umping bala wai nyadi au ngajar luga ke bendar iya. Ha. Manah amat empa jaku terima umping pagi nya enda pia dipelaba ka aku. Sigi tau ka jaku terima umping nya diambi kitai nyadi ke tenggau nyadi kelalau pengidup kitai besehari-sehari. Au ngajar aku ngajar kita mega sigi amat nya. Aa nyadi tudah luga tu nyau nyabak ai udah nya bala wai nyadi amat chukup nesal ati iya. Laban suah amat iya tadi ngayah sida serumah. Tak nadai enda sida serumah tadi eka udah diakal iya, udah dikelakar iya mega. Enti sema orang ka nginjau utai iya da bayak ke nya kereban kena gawa kini netau enda di saban orang empu. Nibuh utai bukai orang deka nginjau lungga iya pen Netau enda di Sabang ngena tajau tauka tawak. Nya udu amat nya. Enda pia ukai nya orang ngempu lungga nya ngena ngerawut utai aja da. Ukai lama abis lama tadi selemai nya. Ba iya lungga kitai tu rangka ke bendar agi. Haa nyadi meh nya tudah sepatu enda sigi utai udah datai gia di kerangan pendai sida di rantau pandah. Peda selalu dingkah kia belubah-lubah ne. Perau langkan panjai lapan ba ai. Tanah mukai-mukai. Dia da perau langkan panjai lapan tadi pelalu tenggelam melawa nyadi. Lesap nadai dipeda mata agi. Enda temu kini penunga da. Bendar tudah sepatu nguji meratika. Ai ga chiru datang bengat nadai dipeda iya. Semina batu mah ke bisi dipeda dalam ai nya din. Nya ngasuh ati iya. Kenyau kesal dia orang empu tanda ga takut meda utai ke ngenyelai nyadi. Ai nyau pemuas ngiga enggai gia nyelam perau tadi udah ke lenyau. Lebuh ke datai di kerangan. Aa peda tenyau tepambur ai ba pendai nya dia. Tinggi ah. Nau datai di puchuk ensurai enggau pituh ika bisi tumbuh di tebing sungai nya dia. Empa peninggi au ai ke tepambur. Aa pia mega nyau balun alun ga ai sungai tadi. Nyau baka ke datai pangka pasang belawai nyadi nya. Nama ne utai ngudu nya. Tentu bisi besangkut paut enggau pengelenyau perau langkan penjai lapan nya mega au pagi lebuh ke dileka ke sepatu tu ba ai. Nya. Udah tu ila kitai deka nemu au nama utai ke ngasuh ai nyau tepambur. Nyau datai deh puchuk ensurai enggau pituh. Iya ke nyau balun alun baka ke dipangka ke gelumbang tang nadai ga ai sungai rantau pandak nya ko ensera datai ai pasang. Tau komen mega di baruh video kitai tu nama enda kini peragam amba ati kita nama utai ke nyadi nama utai ke datai. Nyadi bala wai nyadi tentu bala kitai agi belala pia agi ka ninga ooh amat unggal te nyau mekang mekang ke ninggal kitai nyau gitang gitang enda nyamai enda rasai aaa sigi baka iya anang irau enda lama aku ninggal kitai bala wai nyadi sigi ditampung sigi ditusi aku datai ke abis Ensera selidi enggau sepatu kitai tu laban aku nemu bisi bala kitai ke rindu ninga taja penda mayuh. Nya nadai ngawa laban tuju ati aku enda sigi ka merindang bala kitai semua ngena ensera enggau jerita ika di tengkebang aku. Minta ampun mega bala wai nyadi enti sema enti chara aku ke nusi. jaku ke bisi dikena aku kini tauka jalai ensera kitai enda entu ka nyadi didinga. Au bisi limpang kini enda rindu kita ninga nya endang pengurang ari aku empu au. Laban aku mega mensia baka kita. Kita mega tau madah ka aku anang beketu sanu anang beketu sanu au enda ngenggai aku nya manah. Ha nya nyadi ke jaku peransang aku ngambi ka ulih manah agi mah ari ke udah merindang bala kitai semua. Nadai pulai kelaya utai tu tadi. Ti sema bekumin mega beri mah komen ka manah au. Laban aku sigi enggai betalat ke jaku ngambi ke banding tadi aku tu ngena nuan salah tauka nuan ngena aku tu salah enggai pia aku nya alai ngambi ke utai tu rurus deh enti sema aku tadi bisi pengelimpang bisi penimpang kita tau madah ke aku. Au. Laban enda semua utai temu aku bala wai nyadi keba aku suah amat madah, aku enda nembiak rebak baru ukai luba-luba tang mah nguji neleba diri empu belajar ke ensera enggau jerita kitai Iban. Enti nadai bala kitai ke rebak dudi tu sapa agi dah. Au, eka ngenan ke main asal tu kebendar iya ensera enggau jerita. Laban sigi ari kelia kitai enda sigi nemu Orang kelia sigi sida ngereja pengawa betusi ke ensera tu tau ke jerita de. Enti kelia dini nya bisi TV enda pia nadai radio nadai telefon aa utai tu mah kena sida merindang lemai. Nyau empelah mimit aku enda ngawa enda pia nyau ngenang lebuh maya aku ke agi mit kelia. Ukai ga ku orang kelia enda tang mah nya mah Laban menua endang ulu sungai empai datai jalai empai datai api elektrik munyi ku jaku kitai. Ulih dia tiap lah. Dalam seminggu tadi kadang udah manah enti ulih bepeda ke TV dua kali. Kadang mungka nadai dalam seminggu nya alai niang aki aku endang suah amat iya nusi ke kami ensera jerita menya cerita jenaka menya mayuh agi ke Utai ka ditusi tadi digaga iya empu tang ka nyadi ga didinga au tak duduk kami udah makai lemai nyebak ruai iya empu laban aku ke uchu iya munyi ke anak mit. Dia aku duduk ba tajung dalam tajung dia iya duduk nusi ensera nusi jerita. Rindu ninga bala wai nyadi tak terimbi aja bala kami ke nembiak ke sama serambau dia ninga deh. Tak munyi ke amat lebuh ke nusi ba iya landik nya aki kelia. Aa ngarap ke iya tadi meruan mega senang lantang diau di menua Batang Mandai nya din. Endang sigi selalu disebut aku nya aki ku nya bala wai nyadi. Au kena ngingat ke iya. Ba ensera aku mega bisi aku ngena nama iya. Aa nya aja bala wai nyadi. Terima kasih sekali agi ngagai bala kitai ke udah ninga tau share mega link video Ensera kitai tu enggau bala ngagai bala kitai ke bukai ngambika bala sida enti sama bela ampit ninga sereta nemu channel YouTube Anak Temuai endang sigi palan ensera kitai kelimpah ari ningaka jerita kitai Iban mega. Haa nya aja nganti kitai ka betemu baru ba awak ke bukai udah tu ila. Nya udah abis. Datai baru ila anak kemarau. Nusui ke kitai ensera.